А у Белокуракина возле мемориального комплекса «Скорбящая мать» собрались жители тергромады, представители предприятий организации района, чтобы еще раз вспомнить о событиях того времени и почтить память погибших во Второй мировой войне. Перемога у найстрашнейшей войне в истории людства безцінна. Ее цена не піддається обчисленню, але найбільшу ціну за неї заплатив наш великий народ. Шануємо пам'ять про них хвилиною мовчання. Настоятель храма святых царственных стратотерпцев Иерей Андрей провел траурную панихиду по жертвам Второй мировой войны. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, и яко Твое царство. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сьогодні одна із трагічних дат в історії людства, особливо для нас, для жителів Донбасу, тому що у нас проходять, як всім зрозуміло, такі незрозумілі події. Я, як батько двох синів, повинен пам'ятати і передати всім нащадкам і дітям своїм цю уроки історії і бажаю всім мира, спокою і добра. Що таке війна? Війна – це горе, війна – це біда, війна – це... Вдовы, осиротевшие дети, они должны знать, что самое главное на земле – это мир, это счастье, это смех детей. И мы должны сделать все с вами для того, чтобы гордо, с поднятой головой идти в будущее. А будущее наше – это наша большая, дружная и мирная Украина. После панихиды все присутствующие возложили цветы к мемориальному комплексу «Скорбящей матери». Елена Зверхановская, Юрий Армасюк, «Подия».